Rajane sunom kuchaha sunomne ras kuchaha mutui hanya ungui tongsuo o Shillonga hanimuno phaiui bwsano borok pai bwthanai sunom rago bangsi bai bini hamchangma chwla ras kusuani norok jotono masaimano koyekma swkangse. Uttar Pradesh Miratni Saurabh Rajput no bini bihik Muskan bai Muskan ni hamjangma chwla Sahil borok khorokni milogui bwtharwi kaisa nili drum bisingo cement bai galugui kaisa kirima chichajakhai bwtharmani mangpili to norok jotono nukna. O mangpili ni khop kirima tabukse kisa kisa kwchangkhu aroni bisingo se tabuk hanya hai taisa lukurokni bwkhao tei chwlarokni bwkhao taisa kirima achukgwi phaijakukha omo wngkha honeymoon. Tabuk borokrok social media o memes video tei memes video viral khai tongkha je borokrok chwlarok ta kaijakba sidi hinui. Ar jodi no kaijakha ba honeymoon o ta thangba sidi hinui. Tamoni hinkhe o Shillongo honeymoon no beranai phainai Indur Kapar sunom Raghubangshi bai Raja Rangkubwsingni je patimung patikha amono nugui borokrok lukurok bwkhao kirima chai thangkha honeymoon no twiwi bo. Norok jotono o keso to saimana o keso bo hanya hai sunom Raghubangshi bini bwsano bwtharkha bini puilani chwla hamjangma bai milogui. Hingka khe o sunom bebapha no tanak tamo hinchinani pyar mein andhadha hinchinani crorepati bwsano bwtharwi se kaisa buphani dugano tongnai khoroksa mamuli kormachari bai hamjagui bwsai crorepati Raja Raghubangshi no bwtharwi khibika hinui. Ayang Mirat Saurabh Rajput ni mamala bo mwtui no Saurabh kaisa London based navy chakiri khai tongmani. A bwsano se bwtharwi bihik Muskan khoroksa neshakhur Sahil bai se bwsano yakarwi bwsano bwtharwi bobai tongnani hinui chongkha. Hingka khe nokni mote o duijono couple ni bisingo sabo bisi kirima chichajak wngjak norok kisa comment khai sadi. Tai jephuru o mamla kasik phaimani pore baksa lukurok baksa borokrok hinlai tonglaikha bwrwi rok bwsai kaham kaham no bwtharwi mwtai hai chwla no do besi hamjakuk hinui bongni bwsai bai bongni hamjagma chwlani mwkhang rok no milirwi rogo tabuk memes video rok swnamrwi viral khai tonglaikha. Hingkhe norok mote khe tamo wngjak bwrwi rok bwtui chwla no bisi hamjakuk norok bai kisa comment khai sadi nongni uansukmung no. Tai paithogo amsukno sanai norok jodi no ani video no chajakhai ani channel o chajakhai like subscribe share khadi mwtui hai tebo kwtal kwtal video rok manani bagwi.